Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Se Bhogoban Orohot Sommok Sombuddhore mui ju ju janangor. Bego puille bekkunore hojpana janenei janei, bekkuno idu suk santir joran lami ejok. Putputte juno poran jokkene udibo, andaran jikken guri lami jai, thik sikken guri manjor je apod bipod pi age, duk doja age, sikken andaran lami jaide dokken gurinei guri lami jok. Ei hamona gorongor. Ami social media-t gom hamo guri pari, bojong hamo guri pari, hintu prai somoy dega jaide ama manuchchune ei social media-an bojongotte bej larsar goron. Bojong mane henanne tara ei je mod hele, hono ekkan party gorle Facebook-ot dibak, hocche bajande manuchchuno hodani Facebook-ot dibak, ei je maramari bajande iyegani Facebook-ot dibak, hintu hono din dega no jai gomotte gom gom jinissani share gorana, siyani hom, hub hom dega jai. Hono din purnima ole, Buddhor hoda iye ole, hono din siyani je share goronde hub hom dega jai. Te mui mone goronge social media-anot ami gom ham guri pari, gunor ham guri pari. Te jai hok, eccher hoda olode Changmaunolai ei jukko olode omohodo agatte juk. Bohut agon. Ma bap ek bamot, po saba ek bamot. Mone holeyo dega nei, lagot pa pinei. Nek ek jagat, muk ek jagat, a ek gorot theleyo, poitte bennettun duri ret belle song dega nei, ham gora pore, hub struggle gotton, gorayo porer. A jiun tenga bola, tarayo ohonkare odopoton odon. Monot ohonkar ninei than henei, tara monodo hono suk santi nei. Onjur monanot hiju na hiju todat majo hada bacchede dokken bajuk bajak lage, bajuk bajak guri than. Jiuni hena pela peli guri agon, tara mok po jiunore ohur duk sagorot pelei muri jadon. A jara dhormoan pit di agon, tara jinghaniyan jonom jonom nada niduk duk goro gondogole onjur tolat puri agon. Monot duk pele, hosto pele, santona di no janodon. Tuo do, ei jugot judi ami dukko hostoi ham no gorle, dhormo no sigile, bobissodot ejette bongso poromporayo honodin suk pedak noi. Ama dokken jonom jonom duk pebak. Ago tulonai ami hub mujung ecche, hintu ittun bej amar mujung ja poribo. Halik somajor hajor bijor hukkuruk hakkarakkani sina poribo, jana poribo. Oggen a ohongkaror harone babe pude bagon, beye bone mat bul nei. Songsaranot bekkune duj didi beran, halik somadan gotte hono jon nei. Moitri gunan nei, map sana, map dena gunan udi jeyegoi manjo monottun. Dhormo nange manje ikke bana jai jukkol hoi soi tamaja gungrung gangrang ro ani bujon. Dhormo mone babona nei. Dhormo poidene temmang semmang nei. Agede sojja sojji, poro hoda a poro ninde. Buddhore, dhormore, songhore ladi maron. Hiyongore pit dena, manjo hena hiyongot pelanai olode gojen Buddhore ladi marana. Bhante unore osomman gorana, ogoda hona, ojoba hona olode Bhogoban gojen Buddhore ladi marana. Je manuj inikken hu ham gore, se manjor hi hono din baledi obo, hono din sugoti obo? Aro hiye hiye agon, tenga bahaduri deginei manjore nij soge sana olode behubo manjo ham. Gojen Buddho hoye, Dhammapodor Anando Setti Vattu nang delabot 62 nombor gathabot, "Puttam natthi dhanam natthi iti balo vihaññati, atta hi attano natthi kuto putta kuto dhanam." Behuk manje ejan babon, po, mo po saba agon, dhon sompot tenga puje beder seder. Halik jekke ebo moron, hudu po saba mor, hudu dhon sompot. Moron ele nijo heyegano oi jai por, madit gara jai, agunot guli jai, pele jai sompot, pele jai ghor. Sale hene gom obo ama somaj? Bego poille lagibode olode moitri hojpana gunan. Gom somajje loi milemije gorana. Jara dhormo hoda hon, dhormo hoda loi temmang goron, gom balide hoda hon, tarai olakke sotpurush somajje, kolyan mitro somajje. Nijore jettoman hojpana jage pare, settoman guri porohitte hojpana moitri dena. Homa sebar gunan a map dibar gunan din din nijeje nijeje bara puribo aro barana. Rag no gorana, manjore no gomana, ingse ninde no gorana, nijo hiyonganot, nijo buro burire, neye nada gedi hudumore, osuk bisugot theye rogire jokkene pare dan dokkina gorana. Benne belle Buddhore phul batti dinei pujo gorana. Jokkene olor guri thebar sujog eje, jokkene sok moitri, sokkun hadinei moitri bhabona loi thana. Begottei suk santi bor magi dena. Ma, bap, borjon, bhante unore no gobana, osommani no gorana, somman gorana, shraddha gorana, suge duge tarare ringi sana. Kayo, bakko, mon, ei tinan dor sob somoi songjoto ragana. Gumot potte Buddho, Dhammo, Sangho hodani loi gum jana. Buddho, Dhammo, Sangho ei Triratno soron guri guri bhabona gorana. Sok hadileyo Buddhor gun, dhormor gun, Sanghor gun soron guri guri gum jana. Bekkunottun homa sana a map guri dena. Ejo somajot bohut manuj agon. Age hodok duge hostoi songsar hadeyon. Halik tuo dhormor punyo gocchon, dan sil bhabona gocchon. Ikke sei manje suge hadadon. Pholo sara lagai bilinei lagem puttini do hei no pai. Punyo gore bilinei logottogo do phol no pai. Pap gore bilinei phol hei no pebo de hono guarantee nei. Pap gorle age ok, pore ok, ekdin noi ekdin bhog gora puribo. Senottei bej bej guri punyo gorana. Gocche de pappani ok hadi jai para. Esene Buddho hoyede poille Dhammapada gathabot, "Mano pubbangama dhamma mano settha manomaya manasa ca pasannena bhasati va karoti va tato nang sukhamanveti cayeva anapayini. Mano pubbangama dhamma mano settha manomaya manasa ca pasannena bhasati va karoti va tato nang sukhamanveti cayeva anapayini." Bhogoban Buddho hoyede Dhammapodot se gatha dibet, "O manilok, monan dol rageyo, dol mone dol dol hoda hoyo, dol dol ham goccho, dol phol peba. Bojong mone thele duk peba. Dol mone dol hoda hole, dol ham gorle sukkan toma pije pije ebo. Jenanye guri saba ama hiyegan no sare. Thik sikken guri sukkano hiye picche picche ebo, toma loge loge ebo. Ar judi monan bojong gurode oi, monan judi tumi banye babode oi, banye sinta chetona loi thagode oi, duk peba, banye phol obo, bojong phol obo. Jenanyen gurine guri banye monnoi banye hoda hole, banye monnoi banye ham gorle, duge loge loge ebo. Jikken gurinei guru loge loge, ui gurur gari picche picche eje san, dukkano sob somoi toge toge ebo.